Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-центры уӕд журналистты цӕдисы уӕнг парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Джиоты Павелы чиныг «Информацион хӕстӕй презентаци». Рауагъды ис публицистикон ӕрмӕджытӕ гуырдзиаг-ирон хӕсты темӕйыл, кӕцытӕ рацыдысты 1990-1995 азты бынӕттон периодикон мыхуыры «Уадындз», «Хурзӕрин», «Южная Осетия», «Фыдыбӕстӕ». Уыимӕ автор йӕ чиныджы спайда кодта уӕрӕсейаг публицист ӕмӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕртты къорд уацтӕй. Мадзалы фӕлгӕтты автор ӕрдзырдта йӕ хъуыдыйы равзӕрдыл ӕмӕ йӕ чиныг рауадзынмӕ чи баразӕнгард кодта, уыдӕтты фӕдыл. Зашермӕджытӕ куы фыстон, уӕд нӕ хъуыды кодтой, что кӕддӕр мӕ чиныгӕн бахъавдысты. Мӕ просто гуырджы мохныхмӕ куы райдыдтой тох кӕнын, уӕд фыццаг райдыдтой информационный хӕстӕй. Райдыдтой сӕхи газеттӕ мыхуыр кӕнын, мах ныхмӕ здӕхт ӕрмӕджытӕ. Уӕд зӕххӕнкъуысты размӕ уыди мӕ почтамӕ, сау почтамӕ гуырдзиӕгты алы газеттӕ ссыди. Ме сӕ райстон, ӕркастӕй кодтон, ме мах ныхмӕ ӕрмӕджытӕ кӕмӕн и, уыдон-иу тыбыл кодтон, почтамӕ нӕмӕгӕй сразу ныффыстон. Мӕ нӕхи мӕхӕдӕг дӕр уазӕг райдыдтон уыцы рӕстӕджы газет уадындз. Жау газеттӕ ссыди ирон. Ме кӕнӕ уырдӕм рарвыстон, кӕнӕ Водызмӕ. Кӕддӕрты-иу кӕцыдӕр ӕрмӕджыты Москвамӕ дӕр рарвыстон. Стӕй зӕххӕнкъуыст куы уыди, уӕд нӕрмӕст-иу дӕр редакцияйы мӕ тынг бирӕ фесӕфти. Афтӕ сӕротимӕ схӕццӕ Эскотепа сӕрыртӕм кодтон, مثلا кодтон. Мӕрдты хуыздӕр Герсонӕн цӕуын кодтон мӕнӕ фидиаги редакторӕн. Афтӕ интереси цӕуын кодтон кукама кӕм афтӕ. Одундон дзӕбӕхӕн ӕснӕдонцӕ чинигӕн сет соротонцӕ. Мӕ мӕй босӕрын кодтон, ӕсфасти афтӕ. Райдтон бирткен. Автор банысан кодта, чиныг цымыдисон кӕй у куыд историктӕн, журналисттӕн ӕмӕ ӕндӕр документалисттӕн, афтӕ чиныгкӕсджыты уӕрӕх аудиторийӕн дӕр. Ам сӕрмӕджытӕ фӕстизмӕ уыдон иуылдӕр сты ремесӕггаг не сты. Иуылдӕр сты сагӕфсӕд сты. Мерыд зӕгъӕм, искӕ бахъуыдис дӕр агурын, уӕд мӕнӕ куыд документ афтӕ дӕ бонмӕ сифӕмӕ сорой хаун. Чидӕр диссертация ризгӕ фысса, уый дӕр йӕ бонмӕ сирк ахуырдан сараза, мӕ ныхасӕрмӕджытӕ иуылдӕр сагӕй. Чиныг мыхуыры рацыд 200 экземплярӕй информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты рауагъдадон къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Чиныджы ирдӕй зыны авторы активон ӕмбӕстагон позициимӕ ирон адӕмы раз бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ банысан кодта рауагъдад Мыхуыры хӕдзары сӕйраг редактор Хуыгаты Анатолий. На что прежде всего может обратить внимание человек, прочитавший книгу Павла Джиоева? На мой взгляд, это активная гражданская позиция самого автора, чувство ответственности за осетинский народ, за Родину. Эти мысли четко выражены во всех публикациях, убедительно доводятся до тех, кому они адресованы. Газет «Южная Осетия»-йы сӕйраг редактор Сыхуырбаты Залинӕ банысан кодта чиныджы фӕзынды ахсджиагдзинад. Хочу поблагодарить всех, кто работал над этой книгой, потому что я ее с большим интересом прочитала. И поскольку мое первое образование историческое, и все журналисты являются, естественно, хроникерами своего времени, то, безусловно, эта книга ценна прежде всего как исторические сведения, исторические документы, рассказывающие о нашей новейшей истории. Журнал Фидиуӕджы сӕйраг редактор Годжысаты Нелли та банысан кодта, ацы чиныг алы журналистӕн дӕр ӕппынӕдзух йӕ къухы бын кӕй хъуамӕ уа, уый. Ацы публицистикӕ тынг ахсджиаг ӕрмӕг у. Чи зоны, уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн йӕ хъус не рдара, фӕлӕ мӕнӕ журналистикӕйы факультеты чи ахуыр кӕны, уыдон, уыдонӕй мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр ацы чиныг хъуамӕ уа. Мӕнӕн бантыст цалдӕр азы Джиоты Павелимӕ акусын ӕмӕ йӕ журналистты сӕйрагдӕр хицӕндзинад уыд ныфсхаст, цыфӕнды критикон ӕрмӕджытӕ дӕр йӕхимӕ иста. Йӕ цардӕн ӕнӕтӕрсгӕйӕ загъта журнал «Фидиуӕджы» редакторы хӕдивӕг Остъаты Алан. Павликимӕ скуыстой Жауы газеты редакцияйы дыууӕ азӕй фылдӕр, зӕгъӕн ис ӕртӕ азы. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, цыма йын ӕхсай тыххӕй кодтон, тӕрсгӕ ницӕмӕй кодтон. Мӕ Павлик йӕ рӕстӕджы ахӕм журналист уыдис, ӕмӕ нӕдӕр медициной фӕсайдтаис, нӕдӕр хъӕуы нӕдӕр барадхъахъхъӕнӕг органты куысты, нӕдӕр спорт, уымӕн алцы дӕр зыдта. Презентацийы кӕронбӕттӕн автор йӕхӕдӕг йӕ къух ӕрфыста, журналисттӕн цы чингуытӕ балӕвар кодта, уыдоныл. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».